esta ocasión tenemos un Honda Civic modelo 95. Complaint del customer es que hace ruido, que el motor hace un ruido, un sonido como de un golpeteo. Pisa el clutch. Puntas abajo. A ver, aguanta ahí. Es el ruidito que se queja el cliente que hace, entonces lo vamos a tratar de sacarlo hoy y abrirlo a ver qué es lo que encontramos. Parece sonido de biela. ¿Ya reservaste esa madre? Sí. ¿Ocupas luz? No. Vamos a quitar el motor, desarmarlo a ver qué encontramos.